Ami khan kam kura manu kheti aru kati ase de. Sai sabi. Aru notun kheti. 2024 te kuribo karne etia kati ase. Enika jungle te kati kene kheti kure. Jai ase, khotom kuri kene. Sob manu jai ase. Itu khan sob aji katise ami khan pra. Eman dangor kati loise. Kheti sabi de, November phale ami khan kata shuru hoise. Etia December first week enika te ase. Ami khan toh rest time ekta bi nai. Etu kheti khotom kuribo aro etu khuri ghor te cholabo karne jola khuri katibo. Jola khuri kuri kuri kene aro kheti aro kata shuru kuribo. Etia 2024 karne etia enika hoi jaise. Moi khan toh ekta bi rest nai. Etu nisna bacha khan bi, "Ami toh kheti kam kuribo," enika bhabna na kuribi. Ami khan toh Bisi dukh te kam kuri ase. Kam kuribo koi kene bhabna na kuribi. Apni khan puri thaka khan toh bhal pra puri kene ami toh service kuribo. Enika mon te rakhi kene kuri lobi. Ami khan kheti kura manu toh ekta bi rest nai. Enika dukh, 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 dukh kuri kene din bhar jungle te jai kene kheti kati, kati, rati te ahi kene ghumai kene phojor ulabo, bhat khai kene aro kheti jabo, aro jai kene din bhar katibo. Enika hodai enika life enika sob jai ase. Etu apni khan moi khan ke saile toh aram hobo nisna dekhibo pare. Hoile bi enika ase de moi khan la kam toh. Din bhar kheti te thake. Ghor toh hoile ek bar aram kura laga ase. Phojor uthi kene bhat sat khai loile toh kheti jabo. Aro sam te ahibo. Enika hodai enika kuri ase de.